Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'aw January ha pa 12 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 33. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˆ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ ca ve pa taw g'a ve awˬ bon. Mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ca k'aweh hpui hk'e le pehˉ le hkaꞈ le te leh peuˬ peuˬ taˆ taˆ te teh taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ, yawˇ ve awˬ hk'aˇ yawˇ cawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo te taˍ ve yoˬ. Yehˬ teˇ yehˬ htaꞈ te-a k'oˆ laˇ k'o, beh ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ chaw maˇ te. Miˬ k'oˍ hk'aw yawˇ ve hkui sheh choˆ kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui veuꞈ taˍ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hk'aˆ shiˍ k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, a shu yawˇ awˉ lawˉ peuˇ taˍ tiˉ cawˇ ve, a shu yawˇ ve awˬ hk'aw yawˇ cawˬ taˍ ve tiˉ maˇ cawˇ-e k'o awˬ hk'aw leh, nyi haˍ nyi chawˇ hpehꞈ k'ai la ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, leuˉ leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te htaˇ cawˇ-e tuˬ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh htaˇ cawˇ-e tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw leh G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ ca ve htaꞈ pa taw g'a ve awˬ bon k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 33. A shu kaꞈ na g'a ve, a shu kaꞈ shiˍ a ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yaˇ ehˉ htaˇ tanˬ leh chaw mawˇ hk'a gaˬ kaꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw chehˇ ve shi tawˇ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ leh yaꞈ shawˉ naꞈ aˬ htoꞈ ma awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ le k'oˆ k'o, awˉ lawˉ teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ ca ve htaꞈ pa taw cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui k'ai g'a ve k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ maˇ ca k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ k'ai htaˇ, yaꞈ k'aw maˇ cawˇ k'o, dawˇ law kuiˬ maˇ gaˬ. Dawˇ law kuiˬ gaˬ gaˇ k'o, dawˇ law kuiˬ gaˬ tuˬ ve yaꞈ k'aw cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh g'a k'ai ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ hui k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ laˇ paˍ chi awˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve ka naˉ ve 3, ka naˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Nawˬ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Ngaˬ hui k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ laˇ tuˬ ve lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ leh, ngaˬ hui k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ awˬ g'euˆ paw laˇ tuˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi mvuh liꞈ 119, tawehˉ 105 awˬ hk'aw lo, nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ awˬ g'euˆ paw laˇ ve aˬ miˍ kawˆ faiˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha maˍ piˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai ve pa taw, awˬ bon g'a taˍ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 1 leh 4 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ htaˇ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ kaꞈ, nawˬ ve yehˬ htaꞈ kaꞈ hk'a peu-eˬ baˬ taˆ. Ngaˬ k'oˆ laˇ kuiˬ lo k'ai, ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve, ngaˬ nawˬ htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ ve, nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ ve chaw htaꞈ ngaˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ ve, k'oˆ leh awˬ hk'aw leh G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Aˍbraˍhanˍ lehˬ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a teh ve, yawˇ ve yehˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ teh baˬ leh tawˆ la htaˇ, hk'aoꞈ g'a k'ai tuˬ ve naˍ maˇ shiˍ le. Hk'aoꞈ g'a k'ai tuˬ naˍ maˇ shiˍ. Hk'e kaꞈ G'uiˬsha laꞈ k'awꞈ k'ai k'oˆ laˇ ve pa taw yawˇ laˬ ve yoˬ. Laˬ ve pa taw yawˇ gaˬ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, meuꞈ ve kaˆ ve teˇ hkui teˇ hkui gaˬ ve pa taw, meuꞈ ve kaˆ ve g'a hpuˇ a laˇ ve. G'uiˬsha k'oˆ a laˇ kuiˬ yaꞈ k'aw lo yawˇ maˇ laˬ hk'e k'o, meuꞈ ve kaˆ ve yawˇ maˇ hpfuhˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ g'a hpfuhˇ ve, yawˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'awꞈ k'ai ve, oˇ kaˬ lo gaˬ kaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ kawˆ ve, yawˇ ve awˬ miˇ ma Saˍraˆ chi awˬ daꞈ jaˇ ve pa taw, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ heuˆ gaˇ leh, awˬ hpawˇ k'oˆ piˇ k'o, yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ leh heuˆ la dawˇ leh awˬ nyi ma k'oˆ heˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ kaꞈ Saˍraˆ geh maˇ g'a zuhꞈ tuˬ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw Aˍbraˍhanˍ chi Saˍraˆ htaꞈ awˬ nyi ma tehꞈ k'oˆ ve le. Awˬ nyi ma yoˬ, yawˇ awˬ pa k'awꞈ heuˆ a ve awˬ miˇ ma geh paiˇ laˇ ve. Yawˇ ve awˬ pa awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ a ve geh paiˇ laˇ ve pa taw, yawˇ ve awˬ nyi ma k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve. Chi pa taw Aˍbraˍhanˍ chi oˇ kaˬ lo te aˉ leh hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ hpehꞈ la le k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo te aˉ leh k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, paw sha jaˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ Haˍranˍ venˇ lo chehˇ htaˇ paw sha ve k'oˆ ve teˇ hk'ehꞈ maˇ heˆ-oˬ le. Aˍbraˍhanˍ paw sha la ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha kuˬ laˇ kuiˬ lo laˬ leh G'uiˬsha k'ai tcuh laˇ kuiˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha gu piˇ a ve awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, awˬ tehˬ awˬ na paw sha ve awˬ ceuˬ yawˇ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˆ uiˍ jaˇ ve chi G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ aˬ htoꞈ ma pa taw g'a te ve le k'o, G'uiˬsha maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ ve. G'uiˬsha maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ k'ai k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh, chi hk'awꞈ nyiˇ nyiˇ chi hkawꞈ hk'awꞈ hk'aw lo yaꞈ nyi 12 nyi gaˬ peuˬ teˇ jaw biˇ-oˬ naˉ, G'uiˬsha maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw aˬ laˬ chehˇ ve laˇ hk'a k'awꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw aˬ laˬ ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui yaꞈ k'aw awˬ leh kaꞈ maˇ gaˬ ve hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a ve pa taw, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te g'aꞈ te, G'uiˬsha yaꞈ k'aw maˍ laˇ tuˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a taˍ te ve kanˉ hk'a peu-eˬ cawˇ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˉ lawˉ peuˇ teh ve aꞈ ca, awˉ lawˉ peuˇ teh ve aꞈ pa taw, haˍ kuiˬ maˇ g'a hpuˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ tiˉ k'o lehˬ, haˍ ve lehˬ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Chi mvuhˇ liꞈ 23 awˬ tawehˉ k'o, awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, suh ve aˉ g'uiˬ ha hoˆ beh taˍ ve lawˬ hk'oꞈ hk'aw lo g'a k'ai htawˇ ngaˬ maˇ kawˆ. Nawˬ ve iˉ duˇ taˍ leh nawˬ ve juˇ fuiˍ taˍ ngaˬ htaꞈ dawˇ sha laˇ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh k'o, a shaꞈ teꞈ ve haˍ ve sha ve hk'a peu-eˬ geh teˇ geh G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ, yawˇ jawˇmawˇ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ, yawˇ Sawˉluꞈ ve laꞈ sheh hk'aw lo g'a hpawˇ toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, canˇ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ caw hoˆ a ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma te le, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va ve, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve hpu kuiˬ haˉ hpawˇ, yawˇ ve hpu kuiˬ taꞈ yehˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve. Daˍviˆ ve a poˍ teˇ maˬ cawˬ ve, Daˍviˆ hpaw-e ve teˇ yanˇ, haˉ k'oˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve, haˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ teˇ hkui yawˇ maꞈ yaˇ maˇ cawˬ sheˍ. Haˉ k'oˍ hk'aw loꞈ-e ve teˇ yanˇ, Sawˉluꞈ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ ca caw hoˆ la te ve teˇ yanˇ, a goˍ na gaˉ pehˍ teˇ hkeh chi haˆ yaꞈ la leh, haˉ k'oˍ ve awˬ hoˉ aꞈ awˬ hpui te hoˆ sheˍ ve k'o, Sawˉluꞈ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ gaˬ la htaˇ, haˉ k'oˍ hk'aw loꞈ-e te ve, a goˍ na gaˉ pehˍ hpui neˉ maˇ paˆ sheˍ ve, hk'aˬ hk'e te awˬ hk'aw chaw chehˇ-oˬ k'oˆ leh, g'a ponˬ aˉ ve k'oˆ ve, a poˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 91 awˬ tawehˉ 1 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo g'a ponˬ tuˬ k'oˆ hpehꞈ ve awˬ lawn kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, Daˍyeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, Daˍyeˍlaˆ yawˇ awˬ to htaꞈ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo baˬ keu piˇ-oˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ kaꞈ, laˇ caˬ shiˉ maˇ cheꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ponˬ piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo cawˬ la htaˇ, haˍ ve tuꞈ ve hkanˍ ve maˇ g'a hpuˇ ve maˇ heˆ. G'a hpuˇ tuˬ yoˬ, g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ maˇ luˬ-e tcuh, ngaˬ hui htaꞈ maˇ paˍ-e tcuh. Chi pa taw hk'e te ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve, chi pa taw leh, suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ hk'oꞈ hk'aw g'a hpanˍ k'ai kaꞈ ngaˬ maˇ kawˆ. Nawˬ ve iˉ duˇ taˍ leh nawˬ ve juˇ fuiˍ taˍ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve tehꞈ jawˇmawˇ Daˍviˆ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve g'aˇ va ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a g'a-e te leh, chi miˬguiˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ aꞈ g'a ve k'o kaꞈ, teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ lawn Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ve htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ shonˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ aˬ htoꞈ ma vuiˬ pa g'a le k'oˆ ve, chi pa taw leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, hpu shi cawˬ jaˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve, hk'aˬ hk'e ve cawˬ kaꞈ cawˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve teˇ ceuˬ nawˬ geh lo maˇ cawˬ ve k'o, nawˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chaw, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ paw sha ve k'oˆ ve, nawˬ kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ve, nawˬ ve aˉ yaˇ mui hk'aw k'oˆ ve teˇ hkui teˇ yanˇ tiˉ hpehꞈ ve, chi pa taw G'uiˬsha maˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 19 maˬ ka naˉ 16 leh 22 awˬ hk'aw lo, hkuˉ te ve paw sha ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ cawˬ ve, aˉ yaˇ kaꞈ cawˬ ve, hpu shi kaꞈ peh ve, kanˇ paˆ kaꞈ cawˬ ve, k'oˆ k'o, bon liˇ shiˉ liˇ kaꞈ yawˇ g'aꞈ henˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve hkawˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ na chehˇ ve pa taw, ca na la ve, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, ngaˬ yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ ve k'o, oˇ hk'o teˇ ceuˬ tiˉ loˍ ve yoˬ. Nawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hawˉ baˬ leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ-aˆ. Oˇ hk'e te leh nawˬ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ hpfuhˇ dehꞈ te leh k'oꞈ-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, a shaꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Kanˇ paˆ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Aˉ yaˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hpu shi kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ cawˬ ce-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve k'oˆ ve teˇ maˬ maˇ cawˬ-a laˇ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ kuiˬ, coˇ kuiˬ leh dawˇ haˍ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh k'o, jawˇmawˇ te-a ve kaꞈ, zuhꞈ maˇ mehˍ, canˇ maˇ mehˍ ve awˬ hk'aw lo chaw g'uˇ teˇ g'aˇ hk'e le, nyi ma shoˍ shoˍ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˆ taˆ te leh, a shaꞈ g'a teꞈ-aˉ ve hk'a shuˍ awˬ leh meuˇ gaˬ k'oˆ kaꞈ, yawˇ hk'aw yawˇ, yawˇ miˇ yawˇ hkanˍ suh ve hk'a gaˬ hpehꞈ taˍ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve teˇ ceuˬ lehˬ, chi miˬguiˬ ve teꞈ chiˉ maˇ cawˬ-oˬ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lawꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ la piˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ te G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve k'oˆ ve chi, hk'a peu-eˬ shonˇ baˬ piˇ-a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ leh, cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh, cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo nawˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ k'ai ve yaꞈ k'aw hk'aw lo g'a hpuˇ tuˬ ve, haˍ ve sha ve hk'aˬ hk'e ve kaꞈ maˇ k'oˆ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ sheh ponˬ laˇ tuˬ G'uiˬsha geh kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh ca ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ ve leh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve leh, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ hui k'ai gaˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. 2026 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ 12 nyi teˇ jaw k'awꞈ peh la peuˬ ve pa taw kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Teˇ haˉ ma mvuhˇ hk'a htiˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ ve, yonˍ puiˉ ve, g'aˇ va puiˉ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la hpehꞈ tuˬ nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi htaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui a shu yawˇ ve a loˍ maˇ g'a te hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw nawˬ ve awˬ ha hpu chehˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ veuꞈ deh taˍ leh g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ, mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ taˍ leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, kanˉ te g'a tuˬ ve chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ponˬ hpehꞈ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jehˬ teˇ ceuˬ le le, ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ cuˇ leh keunˍ daꞈ ve hk'e, G'uiˬsha nawˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuˬ, yehˬ law k'a law, yaˇ law duˬ law, hpu law shi law, kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon shoˍ shoˍ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˇ taˇ, nyi ma haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, chi miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ ca ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ g'aꞈ ca leh G'uiˬsha nawˬ geh lo jiˇ la htaˇ, yawˇ hui ve dawˇ haˍ ve hawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve, chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yawˇ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkeh hk'oˆ hk'a biˇ G'uiˬsha naꞈ piˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ haiˬ ve meuꞈ ve pehꞈ ve tzuhˆ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, hk'a te hk'a dawˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve pa taw, a shu yawˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve a loˍ htaꞈ te ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ haꞈ shaˉ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ to hu uiˍ piˇ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, yawˇ ve nyi ma co a htawˇ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ g'a mawˬ to naˬ ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ shiˍ. G'uiˬsha nawˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ taˍ ve pa taw, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ ve nyi ma peꞈ laˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, nawˬ hui awˬ pon ngaˬ awˬ to taˇ piˇ peuˬ. Nawˬ awˬ to leh awˬ g'aˇ awˬ shaˍ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ pa htaˇ yaꞈ nyi chi a piˇ loˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ kanˉ ca te tuˬ yoˬ. Hk'aˬ htaˇ ca htaˇ nawˬ ca tuˬ ve yoˬ. Nawˬ ha htaˇ, nawˬ ha htaˇ ngaˬ ca ha sha sheˍ. Nawˬ ve bon ngaˬ hui k'oˍ cawˇ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ pon yawˇ awˬ to taˇ laˇ peuˬ. Jawˇmawˇ awˬ pon aˬ htoꞈ ma taˇ tuˬ le. Yawˇ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ piˇ loˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ kanˉ ca te tuˬ yoˬ. Hk'aˬ htaˇ ca htaˇ nawˬ ca tuˬ ve yoˬ. Nawˬ ha htaˇ, nawˬ ha htaˇ ngaˬ ca ha sha sheˍ. Nawˬ ve bon ngaˬ hui k'oˍ cawˇ piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ nawˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ te tuˬ yoˬ. Tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ hpu taw ngaˬ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ dawˇ haˍ htaˇ ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Nawˬ kanˉ te tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ kanˉ ca te tuˬ yoˬ. Hk'aˬ htaˇ ca htaˇ nawˬ ca tuˬ ve yoˬ. Dawˇ haˍ htaˇ, dawˇ haˍ htaˇ ngaˬ ca ha sha sheˍ. Nawˬ ve bon ngaˬ hui k'oˍ cawˇ piˇ-oˆ.